Tere Ülo, räägi nüüd juttu. Mida ma saan? Et põhimõtteliselt see on siis teema selles, et oleks vaja lamav tarust, Ei, saada korpustarust. korpustarusse, üks Juba panid puusse. Pere. Korpustarust vaja korpustarusse saada. Lamav taru, Eesti raami korpustarust, farri korpustarusse. Niimoodi. Nii. Ja selleks me siis kasutame, räägi, mis see on? See on Eesti raami korpus. Eesti raami korpus. Ise tehtud. Kiirmeetod. Ise tehtud, hästi tehtud. Jaa. 5 sentimeetrisest penost ja vajab asja ära küll. No transportiks on täitsa piisav. Ja idee on siis selles, et selleks, et need mesilased Ferrarisse saada, paneme siia siis sõnaga kaks ülesehitud kärgedega Farrar korpus paneme alla, siis paneme mesilased koos emaga sinna emalaudsvere vahele ja siis selle Eesti raamid paneme siis selle ajutisse korpusesse emalaudsvere peale. Ja siis kui tiksub meil täis, on see siis 24 päeva või? Kui meil on kõik lesehaue ka juba koorunud, siis põhimõtteliselt saab selle korpuse pealt ära võtta. Sul 24 ilmselt põlegisest vaevad sügisel eriti siin enam seda lesehaue. No näed, siis 23 nädalet ja asi ühel pool. Et täna on teine või kolmas august. Me saame teine august saame napilt enne söötmist sellest ajutisest korpusest lahti. Selline plaan. Teeme ära. Teeme ära. Mm-hmm.